kumurigereria abamenyi ba Bunyando egotoka chinsemo chia Bonchari nigo besokena kwemurunganiria epalembe ere chinsemo icho ibanyaka bakubolia mujumbe bwe chinsemo icho mujumbe bwe bunge ya Bonchari Muske Dr. Charles Onchoke kunyaka bakwane kiabuna epare yabeirege korosibwa nonye nabo Muske Onchoke nigaena kiagwetira sinchira yesimi munamero bilionsi yokorosia epare yo nero na kubwatakana amo nabanyakonda kugenda kuligwa igoro yoborosia bwe pare yo Mulikito Tiponi Asanya na mange. Parenje yangu misiroma wanga actually. Mwane timbu ati morembe. Abana ba minte bakola pare tuturunga no komo. Emambia ya lero ni gabamenyi bekenyero kia Bunyando ke Rwanda egotoke meye bunge ya Bonchari. Besokia asokwero serie para maega yogote bange pale yue ekorwa chinsemo chomosocho kweka chinsemo chia ke Rwanda yabeirembe nakoba obokongu nonyana sogweta. Onkoro kwa magana Wilfred umukachi gosoma nyene ekenyureke kia Bunyando ki Rwanda epare rera asitutene ine nige koruro ekogenda nyabiyo mate asitogwetera ki Rwanda na nige gosoka wrong side nigo twachira se pare asiri tukuri rera asenginje sababu obotukobuara era muno tukukwana iga kuna mwaro ribitonge bichira se pare murario ito nigo yabu n'umuntu rero maragoba nigari nyagitari muno tukukwana iga na igo omwana boda boda minto nere gaumiete igo yatubetereri bono mambia kuna bana boda boda twaboka twarigia abaisani umuisani yo moto egari emwaro rire kono kubwa tushikiri buga twaenda buna bana boda boda twari gicisiringi nkego twabwate twarua twagoromoromu omoromu no ro twaretire gaiga asingincho kubege pare nonyana bo maega yogo chandeka asobotumiki we pale ywe buna bamenyi benseme yo bakorera nigo bemurunganiria mujumbe webunga ya Bonchari mweshimi wa Charles Onchoke ase bagotebanga nigo abaibete asamagenderero bono yo mindo na watu amata chikura nyingi sana ku Bonchari lakini bono ngese tukete bono kwa tware ngotombi bono taliko chiata kore gasibronge no ane chipasa lijoka iga rueta abana bari siko ya Bonchari tariko baji pasali iga eta bari Bonchari boka bagasoma Bonchari bono naraka tebanga Onchoke ere none sare bono iga tiga igunga tuamwangire asengenjo tata ko tokorere gas umweshimi oyo nto igoko banganga ngo cyari se school gate primary ku Rwanda primary ya Chikoronji gosenje kale koronjio nga yago etera Chikoronji gente kyagera pare ko gendo batakore tiki teyo egento kende giya gatatu tutagete ntubwate kinyagitari gosento bwate nyagitari yite ku Rworoche abantu bakuru kuna ba Rwanda kenyoro giya Rwanda nga kibagwa access kinyagitari eyo onye ntokorose ligwe para chinsemo chinde nabanchari tutali chinsemo chinde ogende sobo kere para pakali kodi alikorotaki elirosiri maega yaye asokoro tota oroboti kurwa bisi yo mujumbe webunge ya Bonchari Muske Charles Onchoke nigatebanga epare yue nigayebegete asimiro bilyo guchikoroisiwa nabo igo nechigo ikirana asobwango amatukari busio The beats was supposed to have been done like meeting lakini the beats non-responsive or according to Public Procurement Act every tender. Speaking now, they are doing evaluations in Kisumu. I hope Majwako Ngokera is doing the evaluations. The beats were non-responsive. Timadira ronga giye chinyumba cyabo kirabe lakini none byombe ndo madinga kibarakane ulipotereka taseni kia obwanchete kia gatembe kurega sebunge ya Bonchari egotoke meye